Jotna hambai himte जों दिनै Juwai bypass tei ini Mokindur Faraksa chini Tiprasa takuk bini nok tongo hotels tongo a jaga no bono tini bathagrunai Mokindur chini takuk Faraksa bini ang munglo sawano bin nogono phai joto join khaibe mano ganke jara khaina mo sumairo ge chini loge tini Shillong tongnai belai agin chini chakra tei komo tongo chini buri rogo tongo yang khaiga de Sakra ini bumung saga ani Norendra sini Sakra ini kola bagan nih Norendra Deborma borom genang bobo tini ekdom boyas untuk mana lekha toma bayu ini paisa paja ini risik paja mana belai mapai sebelumnya kalau tini bomara Shillong jara tomera borok paisa lalu jatuh no kita tini Nehu ni je branch kaisa college tongyang Juwai khaisingo or je student tomai bro khai join khabiga lama joto malai lekha na ekabon bagi joto no hambai ke jara khana join khani ke Mokindur sini Bupen Deborma takuk Bupen Deborma bini nok ke hotel aru joto nai arno khai mano ke uklogo Meghalaya government norok security bangai police bori tongo norok uklogo sagi nai man haisi hambai